Dabe, dabe sobu. Au raica ni o ni sa lululu, ni sa hug, ni sa regu, nanumi Jutasa sa tiko. A? Ko ni oti sara ga qo, tou sa baci lai veikaseti tale o keitou tu ga na lewe ni mataqali qo. Me kua ya, kua. Qori sara ga o Jutasa. Ia au via tukuna tale e dua na ka nikua. Na iMatai ni Tui wase 10, ena tikina e 15. Sa vilecaki tu na vanua o Isireli. So cei e tauvi koya qo, cei e tauvi koya qo, sa yavavala tu na lewe ni vanua. Sa qai lako mai o Jiu. O Jiu qai sota vata kei Jonatapi. Jonatapi e vakaiseleiwau, o Jiu tale ga kauti mai nona iseleiwau. Sa qai taro o Jiu vei Jonatapi. E vakacava na yalomu, e sa dodonu vei au? Me vaka e dodonu na yaloqu vei iko? Qai vaqo o Jonatapi, sa vaka kina. Ke bale sa dodonu na dui yalodrau. Qai tukuna o Jiu, dodoka mai na ligamu, me daru lululu. Emeni. Baci o lululu oti sara ga qo, baci cala tale tu na yalomu vei koya o lululu vua. A? Sa levu sara. Vakasausau mada e kea. Vakasausau mada e kea. Na lululu, lululu. Tukuna o Jiu vua. Baleta e yavavala tu, sega ni kila o cei e to i ke, o cei e to i kea. Vaka sara tu ga na noda bula ena gauna qo, se cava? Ia na lululu e caka tu ga. Lululu oti ga, sa na kadua tale, lai baci lai kaseti koya tale mai. Backbite. Qai vaqo o koya, kevaka vaka sa dodonu na yaloqu vei iko, vakacava o iko vei au? Qai tukuna mai o Jonatapi, sa vaka kina, dodonu tale tu ga na yaloqu vei iko. Ni da lululu, me dodonu tu na yaloda vei koya eda lululu kaya. Emeni. Sega ni cala, sega ni cala, sega ni cala. E dodonu. Rau sa qai tukuna o Jiu, dodoka mai na ligamu, me daru lululu. Emeni mada kea. Na lululu sa caka tiko ena tolu na bogi qo, sa na vakatakila mai, sa dua na gauna vinaka ena mataqali o Veidilo sa na basika mai. Baleta sa dodonu na yaloda vei koya tale sa na kadua. Emeni. Ke qai dua qai via tukuna cake mai e dua na ka me vakavurea na vakavuavuai, cemuri koya laivi, rebuke in Jesus' name, lako tani. O iko sa sega ni tamata ni gauna qo. Emeni. Io, o iko sa sega ni tamata ni gauna qo. Kua ni o kauta cake mai e dua na ka vata qori. Lako tani. Sa rogorogo ca vei au na ka qori. Vakasausau mada i kea. Emeni. Kei ratou na masu ga, me ratou na vavarau sara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau, vakasausau vei ratou na masu ga. Haleluya. Vei na veimeke kece vakamatana nanuma tiko, kua ga ni sarasara wale tu ga. So na gauna e rawa ni domo tale ga ni Kalou vei keda. Vosa tu ga na Kalou tale ga vei keda ena yakavi vinaka nikua. Na oti ga qo ratou na masu ga, vavarau sara tiko mai ratou Sister Marina. Sister Marina, dou qai vavarau sara tiko mai nomudou group. O io, io, haleluya. Haleluya. Io, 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 haleluya. Haleluya. Vakasausau, vakasausau. Haleluya. Naka, kerei su, vavarau sa tiko mai o ratou mai, o ratou na Sister Maria, nona vuvale. Haleluya. Vakasausau, vakasausau na yakavi nikua. Sa oti ga oqo, sa na vavarau sa tiko mai na vuvale Nadikilagi. Mai na tokatoka na Vitua. Ni sa na veimuri sa tiko mai, sa totolo sa tiko na gauna. Tiko ga dou vavarau sa tiko mai kemudou mai na vuvale Nadikilagi. Sau, sau tiko, sau tiko. Haleluya. Io, io, haleluya. Sau, sau, sau tiko. Haleluya. Io, io, io. Haleluya. Vavarau saka tu mai kemudou ena Mikilagi. Haleluya. Vakasausau, vakasausau, haleluya. Vakavinavinaka saka tiko vakalevu. Ra mai meketaka tiko, ra marautaka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Keitou sa tu mai vuvale i Nadikilagi, tokatoka na Vitua. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu ni ra gole cake tiko mai na luveda, me ra mai meketaka tiko, ra marautaka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na oti ga o Nadikilagi, sa na vavarau tu mai tou i Navitua na Sunday school. Sunday school Navitua, dou vavarau tale tu ga mai. Io, io. O, duatani. Lagi ni veisau sa lako tu nikua. Haleluya. Oho, haleluya. Io, io, io. Haleluya. Io, io. Haleluya. Sa vakavinavinaka, sa dua na cagi sa liwa tiko ena mataqali nikua. Na cagi ni Yalo Tabu. O, vinaka Jisu. Haleluya. vakamamarau tiko, na reki tiko ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Vakasausau, vakasausau. Haleluya. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu na luveda ra mai meketaka tiko, ra vakadinadinataka tiko na vinaka ni Kalou ki na nodra bula ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau sara tu vei iratou na Sunday school na veitua. Haleluya. Na oti ga qo sa na vakarau tu mai kemudou na stage boys. Sa na qai o ratou na veitua me tou na qai mai sogosogo tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau, vakasausau. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm a living testimony. Living testimony. My life is full of glory. Life is full of glory. Hallelujah. And move forward only. God has given us victory. I'm the son of the living God. Son of the living God. For I'm led by His Spirit. Led by His Spirit. Like the wind, you can stop me. No, no. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy planned to do, God has turned it around for good. Oh, now we dance, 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 dance as a victor. Hallelujah. Move, move, move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm empowered by His Spirit. Empowered by His Spirit. For the Lord is my strength and shield. Lord is my strength and shield. Every day I'm going higher. God has given us victory. I rise like an edifice. Rise like an edifice. I'm soaring on eagle's wings. Hallelujah. There are no limitations. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy planned to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Haleluya. Clap, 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 clap us a victory. We have the victory. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Mix. Haleluya. Vakasosau, vakasosau vei ira na luveda. Haleluya. Stretch atu na stage boys. Sega qo dou sa vavarosai tu mai kemudou i Navitua. Haleluya. Vakasosau, vakasosau. Haleluya. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu na meke da mai sarava tiko na yakavi vinaka nikua. Au kila ni na oti na bogi vinaka nikua na kauta mai dua na veisau vei keda. Praise the Lord. E dodonu me kauta mai na veisau. Sega ni dua na ka e caka me sega ni cakava na Kalou. Ke bale nona lewa, nona ituvatuva na Kalou. Ni oti oqo sa dodonu me kauta mai dua na veisau vei keda ena yakavi vinaka nikua. Vakasoso mada vei iratou na vitua. Hallelujah. Vakasausau, vakasausau. Vica vata na yabaki, lokiloki voli ga. Matamata mai lagilagi. Hallelujah. Kere loloma. Sotavi Pita kei Joni, rau kaya vua, siliva na koula, e sega vei keirau na yaca i Jisu. Oh, hallelujah. Na noda Kalou e veivakabulai. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Ena siga ni veisau, nona kaukauwa e dua tu ga. Rai tale na mataboko. Hallelujah. Muri na wamalai, Lasarusa ni a mate, qai bula tale mai. Na yaca i Jisu, na noda Kalou e veivakabulai. Na luve i Tevita, rau kailavaka mai. Mataboko kei na galu, ni lomani keirau mai. Na 5000 ni ra via kana tu, vakanuinui kece e tiko vei Jisu. Ena lima na madrai kei na rua na ika, era sotavi kece ga. Hallelujah. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Ena siga ni vuravura. Dusimaka vei iko na sala ko sega ni kila. Butobuto ena veisau me rarama mai. Io, ko Jisu e tiko. Aleluya. Vakataqara ki vua nomu icolacola kece ga. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Aleluya. Ena siga ni veisau, nona kaukauwa e dua tu ga. Rai tale na mataboko, e duri na wamalai, Lasarusa ni a mate, qai bula tale mai. Na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivaka. Io, na yaca, na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivaka. Io, na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivakabulai. Aleluya, aleluya. Dua ga na yaca veivakabulai tiko. Dredre cava, ulunivanua lako curuma tiko. Dua ga na yaca sa biu mai lomalagi, biu mai vuravura, na yaca i Jisu. Koya eda na sereki kina ena yakavi vinaka. Tu cake mada ga vata kei au, da vakarau rogoca na vosa ni Kalou, vakarautaka na yalomu ena bogi vinaka nikua. Haleluya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tu cake, tu cake mada ga vata kei au. O, vinaka vakalevu Jisu. Dredre cava iko lako curuma tiko, ulunivanua cava cabeta tiko ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka ni o Jisu, na yaca oqo o Jisu, na yaca ni veivakabulai. Ra tu cake kina na mate. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya. Dua ga na yaca, na yaca talei. Qo me nomu sere ni masu. O, vinaka vakalevu. Dua ga na yaca au kila. E kilai levu e vuravura. Yaca talei, yaca ni bula, yaca ni veisereki. Na yaca ni bula, na kacivi koya, kaciva na yaca na bogi vinaka nikua. Mataqali mate e bula. Haleluya. Mate cava o lako curuma tiko? Dredre cava o sotava tiko? Kaciva na yaca. O, na yaca ni bula. Io. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, yaca i Jisu. Kacivi koya na bogi vinaka nikua. O! Sa dina. Yaca ni veisereki. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kacivi koya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Sa dina. Sega tale e dua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. E qai tarogi au na ivakalevu Turaga Jisu. Au kaya ni sega e tuberi au. Io, sa dina. Sega ni kila ni sa i Jisu ga. Io, Jisu. Kacivi koya na bogi vinaka nikua. Kacivi koya. O, vinaka vakalevu. Yaca ni bula, yaca ni veisereki. vu ni bula. Haleluya. Vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu. Sa dina. E vu ni marau. Io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E dredre na bula se rawarawa. Haleluya. Ko na kunea na vakacegu ena veigauna. O, vinaka vakalevu na vakacegu. Io, e liwa tiko na nona cagi. Drodro tiko na uciwai. Kacivi koya, gunu mai na uciwai e drodro tiko ena yakavi vinaka nikua. O, haleluya. Na yaca ni bula. Vinaka vakalevu. Yaca ni bula. O, yaca ni bula. Na yaca i Jisu, na yaca tale. Sa dina. Sa vu ni bula vei keda kece ga. Vinaka vakalevu. Na yaca oqo e vu ni vakacegu. Haleluya. E vu ni marau ena veigauna. E dredre na bula se rawarawa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ko na kunea na vakacegu ena veigauna. Sa dina. Haleluya. Ko na kunea na vakacegu ena veigauna. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ko na kunea na vakacegu ena veigauna. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vuna mada ga e keitou cake tiko kina na yakavi vinaka nikua. Vakarautaka tiko na yalomu, na vosa ni Kalou da vakarau rogoca. Haleluya. Vinaka vakalevu Tamai keimami. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na Kalou ni mai vaqo tu na kena irairai. Vinaka vakalevu na nomuni lumu na Kalou. Drodrovi keimami tiko na bogi vinaka nikua. Vakarau ni keimami mai rogoca na nomuni vosa. Vakarautaka na yalo i keimami na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni tamata o ni sa lumuta na Kalou. E domomuni tiko ena bogi vinaka nikua. Ni vakavulici keimami me keimami rogoca, me keimami rokova, me keimami talairawarawa, me keimami cakava na Kalou na ka o ni sa tukuna ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni lumu na yakavi vinaka nikua. Keimami sa qai masu, sega tale e dua na yaca, na yacamuni ga o Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Taura tale na nomu dabedabe ena yakavi vinaka nikua. Da na kidavaka tale tiko mada na noda talatala qase. Sa na otioti tale tiko ga na noda dabe tiko vata kei keda na yakavi vinaka nikua, vei kedatou na mataqali Vidilo. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu na nona veivakarautaki, na nona loloma na Kalou. Ni rawa ni dabe tale tiko vata kei keda, talatala qase, na wasewase na Muali Vakatawa, liuliu tale tiko ga ni veivakalotutaki Viti kei Rotuma ena lotu Wesele. Talatala qase, keimami sa kidavaki kemuni tale vakadua, mai gusui keitou tiko na taukei Vidilo, na mataqali Vidilo, me keitou kidavaki kemuni tale vakadua ena yakavi vinaka nikua, mai otioti tale tiko ga ni bogi vei keitou, me mai gusu tale tiko ga ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Keimami sa kidavaki kemuni tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa neimami masu, Kalou me na vakalougatataka tiko ga na bula, vakalougatataka tale tiko ga na ministry ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau, vakasausau ena yakavi vinaka nikua, ni lako cake tiko mai talatala qase ena yakavi vinaka nikua. Haleluya! Oi, malumalumu, malumalumu, malumalumu. Haleluya! Sa cavuti ga na haleluya, e yavavala sara ga o ira na ka butobuto kece ga qo. Emeni. E vei na vuku? Vei na vuku? E vei na daunivalavala? E vei ira na dauveileti ni vuravura oqo? Ni sa vakalialiataka na vura ni vuravura oqo na Kalou. Na vuku ni vuravura oqo na Kalou. Sa taro o Paula. E vei mada o ira na vuku era tu oqo? E vei mada o ira na dauvolavola? E vei o ira na dauveileti, veiba ni vuravura oqo? E vei? E vei? Ni sa vakalialiataka na vuku ni vuravura oqo na Kalou. Vakamalumalumutaki iko ena mata ni Kalou. Ni o sa savasava, sa rawa nomu icabocabo ni soro, vakamalumalumutaki iko ena mata ni Kalou. Vakamalumalumutaki iko. E sega ni dua na ka e tu vei iko. Kua na dokadoka. Kua na via lavelaveti iko. E sega ni dua na ka e tiko vei iko. Dua ga na siga ena kau tani kina na icegu ni bula o sakitaka tiko kina oqori. Na bula i ke, kau tani, o sega ni lewa na siga e kau tani kina. Dua tale e lewa tiko mai. Vakamalumalumutaki iko ena mata ni Kalou. Ni sa ka lialia vei ira sa rusa, kena vunautaki na kauveilatai. Ia sa vu ni bula, sa vu ni kaukauwa vei ira era sa vakabulai. E rua tiko na mataqali tamata sa tiko i vuravura. Rua tiko na mataqali tamata e tiko na moli. E rua tiko na mataqali tamata e tiko na mataqali ovidilo. Dua, o ira sa rusa. Kena karua, o ira era vakabulai. O iko tiko i vei na bogi nikua? O iko tiko i vei na bogi nikua? Au tarogi iko sara ga vakadodonu. Ka lialia vei ira sa rusa na vunautaki ni kauveilatai. Ia, vei ira era vakabulai, e vu ni kaukauwa. Kaukauwa. O iko tiko mada i vei? Sa vakacava na balavu ni vunautaki ni vosa ni Kalou vei iko, sa sega tiko ni se veisau? Sa tolu na bogi na kena vunautaki tiko qo na vosa ni Kalou. Bau cava tu na ka e yaco vei iko? Sega li ni ka lialia tiko vei iko na ka e caka tiko? Sega li ni ka wale tu ga vei iko na ka e caka tiko na tolu na bogi qo? Ni dua e ka wale tiko vua, loma ni mataqali qo ni sa rogoca ni dodonu me caka i kea na veivakalotutaki qai ka wale tu vua, na nona itovo ni bula, rogoca, e tukuna na iVola Tabu nikua, o koya sa rusa tiko o koya. Sa rusa tiko. Sega ni rawa tale ni dua e veibaki kea, baleta na iVola Tabu sara ga e tukuna. Ena imatai ni Korinica wase 1 tikina e 18, lesoni na vuli nikua. Au vunau tiko mai kina. Ka lialia vei ira sa rusa na vunautaki ni kauveilatai. Ia sa kena kaukauwa ga vei ira era sa vakabulai. Kena ibalebale e rua tiko na mataqali tamata. O ira era rogoca tu na vosa ni Kalou ka ra sega ni kauwaitaka, rogoci au sara, e ka lialia tu vei ira na vosa ni Kalou oqo. Ia rogoca, sa rusa rawa tu o koya. Veitalia na vale levu, veitalia na cakacaka vinaka, sa nona itinitini tiko na rusa. Sa vakaloloma. Ena ka e sagai tiko oqo, me kua ni dua e rusa, me da rawata kece na bula tawamudu. Emeni. Sa taro tiko kina o Paula ena gauna ya. Sa taro tiko kina o Paula. I vei na vuku? I vei o ira na dau volavola? I vei o ira na dau veileti ni vuravura oqo? Ni na vakarusa na nodra vuku na dauvuku. Ni na vakamalumalumutaka, vakatawayagataka na nodra yalomatua na dauyalomatua. Lesoni nikua. Na wekaqu, e vosa tiko o Paula oqo, baleta e dua na ka na vakarau ni bula e toka mai Korinica. Sa laveti vakalevu kina na vuli, na veivakatorocaketaki. Sa laveti na veika ni vuravura. Sa sega ni kauwaitaki na ka e baleta na Kalou. Na moli, de o dou sa yacova na ivakatagedegede ni bula oqo, ni qai qarauna vakavinaka. Sa taro o Paula, i vei na vuku? Ni na vakarusa na vuku na dauvuku. Vakarusa na Kalou. Nodra vuku na dauvuku. Ni na vakatawayagataka na nodra yalomatua na dauyalomatua. Ena cakava na Kalou na veika kece ya. Keda sa via lavelaveta e dua na ka. Au via tukuna tiko ga na bogi nikua, meda vakamalumalumutaki keda na mata ni Kalou. Baleta o keda e sega sara ni dua na ka. Sega sara ni dua na ka. Tatalo simba. Io. Tu sara tu ga nomu vale levu qori. Tu ga na vale qori. E bau dua toka na ka na vale. Na vale e tu qori na qai rusa ga ni rusa na vuravura. O iko sega. Toka ga nomu vale, na ibulubulu, na ibili ni koro. Tu tale vei koya tiko Samu. Sa qai rai tu qo ni sega ni dua na ka. Tu sara tu ga nomu vale qori. O iko lako ina bili. O iko sega ni dua na ka. Tu vei koya tiko Samu, o iko sega ni dua na ka. Tukuna vakadodonu me matata. Me matata vua. O ira mai Korinica, dau dua tiko nodra solevulevu. Solevulevu. Mera dau celebrate-taka kina na nodra kalou o Poseidon. Nodra kalou, yacana ya. Mera sa qai dau qaravi koya, dau soqoni ni qito. Sinai. Ni dau kacivi na qito. Tu vata ga sa raica tu qo ni dau caka na qito. E sinai. Qito. Caka tale ga na veisisivi, veisisivi lagasere, veisisivi qiriqiri. Dau caka ena gauna vata ya. Caka vata tale ga kei na vuli. Kei na vuli. Era dau veivakavulici na gauna ya o ira na vuku ni Kirisi. O Kirisi e dua na uma tamata vuku o ira na tamata qo. Era kilai tu e vuravura qo ni ra uma tamata vuku. Levu na ka eda cicivaka tu qo, levu na ka e caka tu qo e vuravura. E lako ga mai kea. Mai vei ira kai Kirisi. Era qai dau veivakavulici. Qai gauna e vunau tu yani kina o Paula, sa sega ni ra kauwaitaka o ira na ivunau. Sa ra kauwaitaka vakalevu na veika sa ra vakavulici kina na veika ni vuravura oqo. Ka vakatavulica o Kirisi, ka tukuna tiko kina o koya, i vei na vuku. Ni sa via laveta cake o koya na veika kece e baleta na Turaga o Jisu Karisito. Qai tukuna o koya, o ira na Jiu, rogoca, o ira na Jiu, o ira vakasaqara na ivakatakilakila. O ira na Jiu. O ira kai Kirisi, o ratou vakasaqara na vuku. Ia o yau, keitou vunautaka na kauveilatai i Karisito. Sa tarabe kina na Jiu. O Paula qai laveta o koya na gauna ya. Ia o ira na tamata, kawatamata na gauna ya, era sa sini kauwaitaka na bibi ni kauveilatai kei na vunau. Sa sini kauwaitaka o ira. O ira sa kauwaitaka vakalevu na ka ni vunau. Sega li ni sa tu i Viti na ivakarau ya? Sega li ni sa tiko sara ga i Namoli na ivakarau ya? Tamata sa gole vakalevu. Mona livaliva sa tu qo. Mona livaliva sa tu qo. Tamata sa sini kauwaitaka. Sa tukuni tiko na bula, na lotu, na meda lako mai ke, e yali na tamata. Se cava? Se cava? Sini o koya taucoko qo na lewe ni mataqali o Vidilo. A? E cava? Sa wele na tamata. Sa wele. Sa wele. Ni qai qaqarauni, ni qaqarauni. Na gauna e vosa kina ko Paula, sa rui vuku na Kalou me vakatakila tiko ni sa yacova mai dua na gauna oqo vuravura, sa yacova mai dua na gauna oqo Viti, sa yacova mai dua na gauna oqo Namoli, me sa vaqo na kena irairai. Na tamata sa na sini kauwaitaka se bibi vua na vosa ni Kalou, sa bibi vua na ka e vakavulica, na ka e raica, na nona bula ni veisiga, sa na bibi vua, sa mamada na ka ni Kalou. Wekaqu, vakadomobula na bula sa tu oqo. Tega ni ka au sa via wasea na tatawasewase sa kauta mai. Tatawasewase e kauta mai. Jiu, Kirisi, o ira era vakabauta vaKarisito sa tawase sara ga. Dua na mataqali, dou qai qarauna na duidui e tu vei keda, me kakua ni tawasei keda. Emeni mada kea. Duidui ni soqosoqo lotu me kakua ni tawasei keda. Emeni. Rogoca sara, qarauna tiko na duidui e tu vei keda. Na wa ni qita e ono. Ratou dui rogorogo kece o ratou qo. Duidui na rorogo e tu vei iratou. Ni ko vakadiga e dua. Kei koya na ka lailai, kei koya na ka levu. Duidui kece. Ia ni o sa tabaka vata ena kena itabataba dodonu, ni ko qiria, sa rogo vinaka mai. Emeni? Na duidui e tu qo, ni da tu vata ena laurai na iserau ni Kalou kei na kena rairai totoka na noda bula ni veisiga. Dou qai nanuma na itatau qo. Ni qarauna na nomuni duidui me kakua ni kauta mai na veisei. Kauta mai na duidui qori, daru mai tu vata, daru lako vata, na Kalou ena liutaki keda. Qai tukuna o Paula, oi, na duidui e kauti mai qori, kemudou mai Jiu, kemudou na Jiu, kemudou na kai Kirisi, na vuku dou vakasaqara mai, kemudou na ivakatakilakila na Jiu, dou rogoca sara, keitou vunautaka na kauveilatai, koya duadua ga oqo eda na duavata kina o vuravura taucoko, matatamata kece ga, kei na duidui e tu vei keda, meda rai ga kina kauveilatai i Jisu, koya ga ya ena kauta mai na duavata. Ni yalovinaka, na lewe ni mataqali oqo, ni rai kina kauveilatai, ni rai kina kauveilatai, baleta mai kea eda na duavata kina. Baleta na kauveilatai a duri me baleti iko, me baleti au. Baleta na veisoqosoqo lotu kece ga, e baleta na veimataqali kece ga, e baleta na veitokatoka kece ga, e baleti koya qase kei koya gone duadua. Na kauveilatai, da rai ga i kea, koya ena semati keda vakatautauvata. Baleta tukuna o Jisu mai kea, Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo. Loloma e tu ya, vakatautauvata vei keda mai na kauveilatai. Ni nanuma sara vakavinaka na kena imatai ni tatau sa via tataunaka. Sa tu dina na duidui. Emeni. Kua ni laiva na duidui qori me tawasei keda. Duidui ni soqosoqo lotu, duidui ni tokatoka, duidui ni veivuvale, duidui ni rawa ka, veika kece qori. Kauta vata mai. Tou toso vata. Raica na kauveilatai. Koya ena qai kauti keda meda duavata. Yali na veika kece ga eda duidui kina, eda na mai sotava na vinaka ni nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula. O ira taraba na Jiu, o ira na Kirisi, o ira kai Kirisi, era sa sotava na veidredre ni bula ena veika era yacova ena vuku ni kena vunautaki na kauveilatai. Tukuna tiko o Paula, kauveilatai ga, kauveilatai ga, kauveilatai ga. Emeni? Emeni. Koya eda na duavata kina. Soqosoqo lotu cava, duidui na papitaiso, duidui na Siga Tabu, duidui na ivakavuvuli, na veika tale eso. Ia ni da rai ga na kauveilatai, eda duabau kece kina. Emeni. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. Au curuma na veivalevale, au curuma na veivalevale, au lai tukuna vei ira, au sega ni lako mai qo ena vuku ni tutu ni lotu Wesele. Kua ni raici au mai niu lotu Wesele. Baleta au sega ni raica yani nomu lotu au. Au lako ga mai ke baleta niu talatala ni vanua o Namoli, meu sikovi iko mai ni ko lewe ni vanua oqo. Emeni. Kauti Jisu, kauti Jisu kei na kauveilatai. Jisu, Jisu ga ena bogi edaidai. Kena karua, na vuku ni tamata kei na vuku ni Kalou. Sa laveta mai na tamata na nona vuku. Rogoca, ni sa vuku tu na Kalou, era sa sega ni kila na Kalou na kai vuravura ena nodra vuku. Na vuku, na vuli, na veika kece sa tu qo. Cabe mai na lotu, kauta mai na vuli. Vuli, sa qai kauta mai na veivakatorocaketaki. Na veivakatorocaketaki, sa kena ibili na ilavo. Na gauna e tubu mai kina na veika kece ya, biliga laivi na ka vakamareqeti. Sa tubu na vuku, sa yali na Kalou era ciqoma noda qase. Sa tekivu meda qarava e so tale mataqali kalou. Na wekaqu, e tukuna tiko o Paula nikua, Jisu na vuku ni Kalou. Emeni. Emeni. Jisu na vuku ni Kalou. Dua na ka eda saga tu qo na vuku. Ia rogoca, e sega ni tiko vua e dua na tamata e vuravura qo. Ni da sega ni dua na ka, e tiko ga vei Jisu na vuku eda vakasaqara tiko qo. Dou lako vei Jisu. Ta lako vei Jisu. Na lako vei Jisu. Era na qai vuku na luveda. Emeni. Jisu ga, koya na vuku ni Kalou. Kena karua, Jisu, koya tale ga na kaukauwa ni Kalou. Emeni. Koya na kaukauwa ni Kalou, Jisu. Vuku, kaukauwa ni Kalou. Sega tale ni dua, Jisu ga. Ke o vinakata na kaukauwa, Jisu. Ena gauna sa via wasea tiko kina o Paula vei ira me ra kila na dina. Qai vaqo o Paula. Dou raica mada nomudou kacivi mai o kemudou. E sega ni dua na tamata kaukauwa e kacivi. E sega ni dua na vuku vakayago. Sega. Sega ni dua na yalomatua. Sega. Era kacivi tu ga mai o ira na tamata tu sara tu ga i ra. O ira tamata veika vakaisi, veika beci, veika wale ga. Sega ni ra vuku sara. Via tukuna o Paula, raici iratou na tisaipeli, e levu ga vei iratou e kacivi mai na vanua ni qoli. E lako mai kea. Na wekaqu, e sega ni tukuni meda cecere sara i cake rawa na ka kece eda qai kacivi vua na Kalou, e sega. Na nomu itutu sara ga qori e kacivi iko tiko kina na Kalou. Lako mai vua ena yakavi nikua, mai vakayagataki na nona lotu. E kacivi iko tiko na Kalou. Kakua ni ko beci iko ena vanua o tiko kina qori. Kua ni beci iko. Na noqu momo, noqu momo. Noqu momo e kalasi va ga mai na koro. Kalasi va ga mai na koro, mai Dreketi, koronivuli mai Dreketi. Kalasi va ga, cegu nona vuli. Koya qai mai qase levu sara ni lotu Wesele. Kalasi va ga. Kua ni beci iko. Kemuni ragone, ni kakua ni beci kemuni. Kacivi keda tiko na Kalou meda maroroya na vanua oqo, meda vakabula na vanua oqo, meda sereka na vanua oqo, meda tamata yaga ni vanua oqo. Sa kacivi keda tiko na Kalou ena gauna edaidai. Sega ni tukuni mo lai rawata sara e dua na ka cecere me qai raica ni ko kacivi. Sega. Na nomu itutu sara ga qori, kacivi iko tiko na Kalou ena bogi nikua. Me baleta na vanua o Vidilo. Emeni? O kacivi tiko me baleta na vanua oqo. O yau, o yau na turaga ni koro mai na koro, mai Dreketi. O yau na turaga ni koro. Au turaga ni koro. Au manager ni neitou koronivuli mai na koro. Au tu sara tu ga mai kea. Au sa mai liuliu tu ni veivakalotutaki na gauna qo, lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa italatala qase vakatawa tu qo na Moli. O cei tale e rua tiko na nona itutu na gauna qo? Koya ga na gone ka tu mai na koro qo. Turaga ni koro. Mai rua tu na nona itutu. Na veikacivi ni Kalou E sega ni o me ka me dua e rawa ka vakavinaka sara, e sega. Tukuna tiko o Paula, ei, kemudou dou namaka tiko na veika levu. Sega. O Jisu na vuku ni Kalou, Jisu na kaukauwa ni Kalou. Lako ga mai kea, na Kalou ena vakayagataki iko ena bogi nikua. Eda sa tu qo, eda sa kacivi ena vanua oqo. Meda maroroya na vanua oqo. Kena itovo, kena ivalavala, kena veika kece ga. Meda maroroya ena vuku i Jisu Karisito. Kemuni na veiwekani, kemuni lewe ni mataqali. Vunau lekaleka au sa via tinia nikua. Jisu na vuku ni Kalou, Jisu na kaukauwa ni Kalou. E kacivi iko tiko ena bogi nikua. Kacivi iko ena bogi nikua, iko mo iyaya vinaka ni veiqaravi. Me vakatakilakilataki loma ni koro oqo na Kalou vei keda sara ga. Ni da sa bula vata kei Karisito, ke sa tu vata kei Karisito na tamata, e buli vou, e veisau na nona bula, e veisau. Ke bale macawa oqo, ke da sa mai tu vata kei Karisito, ni da qai suka yani na macawa oqo ena loma ni rara oqo ena bogi nikua, sa dua na tamata veisau sa tiko i ke. Se tamata e vakarau tu me ciqoma na vanua, ciqoma na lotu, ciqoma na matanitu, ciqoma na veiwekani, vakavinakataka na nona veimaliwai. Sa marautaka na vanua oqo ni na butuka voli na qele. E dua na bula sa savasava, dua na bula sereki, dua na bula sa vakabulai, sega ni bula rusa, bula vakabulai. Baleta ni sa vakabauta na Turaga o Jisu Karisito. Ni ko sa vakabulai, ena bula na ka kece ga o cakava e loma ni koro oqo. Ia kevaka o sa tamata rusa, maumau na tatala me la, kalibata o cakava, levu na ka o na vakatura e loma ni bose vakoro, ka waste time, ka sega na betena, e sega ni yaga, baleta ni ko tamata rusa, ena rusa na ka kece ga o cakava e loma ni koro oqo. Tamata e rusa, tamata cava? Tamata e sega ni vakabauta na vosa ni Kalou. Tamata e sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Sa ka lialia vei ira sa rusa, kena vunautaki na kauveilatai i Karisito. Ia sa kena kaukauwa ga vei ira era sa vakabulai. Ni da sa rawata na kaukauwa ni vosa ni Kalou, eda na tamata vakabulai. Ia ni da sa vakabulai, ni da sa na toso yani, sa na bula na ka kece ga. Au a tukuna tiko ena imatai ni bogi, ni ca tu na yalomu, mo qai qaravi ira ya, na ca tiko vei iko oqori o na vakadewa kece ga, vakadewataka kece ga vei ira na ca ya. Na ca tu vei iko oqori o na vakadewataka vei ira, o qaravi ira. Ke o sa via veiqaravi, savasava sara tu ga. Let God heal your heart. Me savasava rawa oqo, o na qai veiqaravi vakavinaka. Raica na italanoa, nodra na qase mai liu, qase mai na vica na itabatamata sa oti, sa tiko sara ga vei kemuni qo. Tiko vei kemuni qo, ni sa vakadrodroya tale tiko vei ira na qase qo, vei ira na gone era muri mai qo. Ke tukutuku e yavalata na vanua, ka ni cava o maroroya tiko kina? Ka ni cava o via vakadewataka tale tiko kina i kea na wai vuvu qori? Bogi nikua, me sa makare na wai qori. Emeni. Emeni. Makare, kua ni vakadewataka i kea. Kua ni vakadewataka i kea. Keitou dua na yavavala levu neitou koro. Baleta neitou yanuyanu, e milionea o koya tiko mai na yanuyanu ya. E solia tiko mai na ilavo vakaitamera vei keitou. Ia o ratou neitou qase e liu, sega na dauveiba. Koya na itaba keitou tiko kina oqo. Sa kacivi vakatolu na veitarogi vanua. Vakatolu, sa kacivi ga na veitarogi vanua, sa macala e veibataki na itutu vakaturaga. Koya sega ni dau veibataki e liu. Sa gauna vou, sa gauna ni veisau. Na gauna oqo, ni qai qaqarauni vakavinaka. O Paula e via kaya tiko edaidai, ni kakua ni sakitaka e dua na ka. Ni kakua ni dokadokataka e dua na ka. Ke dua na ka me dokai, me dokai na Kalou. Vei keda, meda cuva vakarokoroko, vakamalumalumutaki keda ena mata ni Kalou ena gauna oqo. Tamata sa kocokoco mai. Sa sega ni nanuma na wekana. Sa sega ni vinaka na veimaliwai. Qo, o cei veiba tiko qo? Vei keitou, o ira sara ga na qase ni lotu. Veibataka tiko baleta na ilavo e dau lako tiko mai. Kemudou veidrau, dou qai qarauna vakavinaka nomudou ilavo. Dou qarauna sara vakavinaka. Baleta na tubu mai so na vakasama vuku. So ira era kaukauwa. Era na sakitaka mai e levu na ka mera mai yavalata kina nomudou tiko. Dou maroroya. Keda tu sara tu ga ena koro. Sa kacivi keda na Kalou. Veitalia na veika kece era kauta mai. E vei na vuku? I vei na dauvolavola? I vei? I vei ira na dauveileti ni vuravura oqo? Ni sa vakalialiataka na Kalou na vuku ni vuravura oqo. Ni sa ka sesewa. Ni sa ka sesewa vua na Kalou na vuku ni tamata. Tukuna tiko na lesoni oqo, na sesewa ni Kalou sa uasivi cake mai na vuku ni tamata. Na kaukauwa ni Kalou sa uasivi cake, na malumalumu ni Kalou sa uasivi cake mai na kaukauwa ni tamata. Ke babale vei keda na veiwekani, Na Kalou me cecere tiko ga. Na Kalou me dokai tiko ga e veidilo. Na Kalou me qaravi tiko ga e veidilo. Sega tale ni dua meda sa cuva, rokova, doka, qarava na Kalou vinaka oqo. Baleta o koya sa mai mate oti mai Kalivari, kauveilatai. Tutaka o Paula ena loma ni gauna bolebole ya, me vakataki Viti, meda tukuni Jisu, meda qaravi Jisu, meda vakabekabea na yaca i Jisu, meda laveta na yaca i Jisu. Baleta o Jisu ga na vuku ni Kalou kei na kaukauwa ni Kalou. Na wekaqu, ke o via veisau, me veisau nomu vakanananu, veisau na yalomu, veisau na yagomu, o Jisu ga e rawa ni cakava ya vei iko. Sega na kena wainimate, sega na kena vuniwai, sega na kena valenibula, e sega tale ni dua na ivakavuvuli e tiko e vuravura oqo. Sega mai koronivuli, sega tale ni dua na mata awareness e caka tiko e vuravura oqo me na veisautaki iko vakasama, yalomu kei na yagomu. E dua ga. Sa lako ga mai vei Jisu, koya sa na veisautaka nomu bula. E lako tani na ka makawa. E lako tani na ka makawa. So na dau volitaki marijuana e tiko i ke. So na dau vakayagataki marijuana e tiko i ke, kana marijuana. Iko ni sega ni kau tiko tani mai keri. Qo na issue levu e tu na gauna qo. Jisu ga e rawa ni rawata. Baleta o koya na vuku ni Kalou, na kaukauwa ni Kalou. Vuku ni Kalou, kaukauwa ni Kalou, Jisu. Kaukauwa e rawa ni kauta tani vei iko na veigagadre kece qori. Kauta tani. Ka o vunitaka tiko qori, o vuni tiko ena mata ni tamata. Ia na mata ni Kalou e raici iko vakavinaka tiko mai. Cava na kauta mai, ke sa cakava tiko e dua na ka ca? Cava na kauta mai nomu vuvale? Cava? Sega ni dua na ka vinaka o na kauta mai. Sa cakava na ka ca, ena lako mai vei iratou na luvemu na ka ca. Sa cakava na ka vinaka, lako mai vei iratou na luvemu na ka vinaka. Keitou tiko mai sa na kadua. Ena siga levu qo, sa dou sega ni tu. Raica na vale ya, e volitaki sara tiko ga kina vaka ga na veivoli na sitoa na marijuana. Vale ya. Wow, sa vakadomobula. Na moli, ni tu vakarau. Ni tu vakarau. Ke o ni sa sega ni ciqomi Jisu, ni qai namaka na leqa sa na tarai ira na gone qo. Ni lako mai. Ni lako mai. Ni veisau dina. Ni veisau dina. Ni cuva. Ni rokova. Ni veisau. Ni veisau. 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 Me kila na tamata ni sa vuku ni Kalou o Jisu. Sa kaukauwa ni Kalou o Jisu. Mai vakararavi kina. Veisau. Veisau veidilo. Veisau ena bogi nikua. Mai. Mai. Jisu ga e rawa ni veisautaki iko. Jisu ga, sega tale ni dua. Jisu ga. Otioti ni bogi, lako mai. Sureti iko, lako mai. Ke o dau kakase tiko, kaseta tale tiko e dua na lewe ni mataqali qo, o iko mo lako mai. Me kua na kakase, me sa oti sara ga, baleta o Jisu ena veisautaki iko ena bogi nikua, lako mai. Lako mai. Lako mai. Sa sega ni dua na kaukauwa e tiko vei iko mo veisautaka na kakase qori, sa vica na yabaki o cakava tiko mai. Sa sega ni veisautaki iko rawa na nomu volitaki marijuana kei na nomu kana marijuana. Vica sagavulu na yabaki sa lako tiko mai, sa sega ni rawa. Ia sa kila ni ca tiko. Sa kila o iko ni ca tiko. Sa sega ni rawa na veisau. Lako mai vei Jisu, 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 Jisu. Jisu, lako mai vei Jisu. So na dau veiliutaki mai mateni tiko. So na dau veiliutaki. Kemudou na turaga ni tokatoka, dou mateni lo tiko. Sega, sega ni o koya qori na bula o na vakavinakataka kina vanua qo, sega. E sega. E raici iko tiko mai na Kalou, o na vakarusa na koro qo iko ke o mateni tiko. Sa rauta, mudu, veisau ena bogi nikua, mai. Na mai, tauri Jisu ena bogi nikua, na mai. Kemuni na itabagone, ni lako mai, ni lako mai, ni lako mai. Na mai. Jisu e solia vei iko na bula ena bogi nikua. Dua na qase ko dau mateni lo tiko, dau wase dau lo tiko. O iko na vakarusa na vanua qo, sega ni kauta mai dua na bula. Baleta qori na ivalavala ca. O Jisu ena cudruvi iko kina, e cudruva nomu kawa. Veisau na bogi nikua, veisau, veisau, veisau. O iko kila tiko e dua e volitaki marijuana, qai galutaka tiko. Lako, lai tukuna, lai tukuna. Me rarama noda vanua. Kua ni o vunitaka tiko, kua ni o totaki koya. Na ka ca e cakava. Lako mai. Lako mai. Nomu kana marijuana tiko iko dua na cauravou ni vanua oqo. E sega ni vinaka vei iko, e ca. Ia o Jisu ga e rawa ni veisautaki iko, iko sa sega ni rawa ni veisautaki iko. Sa sega ni rawa. Kakua tale ni cakava na itovo ca, kua, biuta, biuta, biuta. Na ca ena ca ga. Sega ni dua na ca ena vuataka na vinaka, e sega. Jisu na vuku ni Kalou. Jisu na kaukauwa ni Kalou. Ko rawa ni sereki iko, e vakavukui iko, e vakatulewataka na nomu bula. Mo yalomatua mai, mo vinaka. Wekaqu, tauri koya, tauri koya, tauri koya. Ena bogi nikua, Jisu ga. Kua ni laivi koya na wekaqu. Otioti ni bogi vei kemudou qo. Ke dua e vakataratara tiko na lotu, yalovinaka veisau, bogi nikua sa rauta na vakataratara. Lako mai, lotu dina, lotu dina, lotu dina. Sa varau toso na liwa ni cagi qo. Sa varau toso. Wekaqu, vodo mai ena cagi qo. Cagi ni veisau. Sa yali o Jisu, sa dredre na ka kece. Sa leqa. Kua ni nanuma ni nomu ilavo ena vakaotia vakaoti nomu leqa, sega. Kua ni nanuma nomu vuli, nomu vuku, nomu yalomatua, sega. O na vesuki ni yali o Jisu. Lako mai na marau, na reki, na galala e tu vei Jisu ena bogi nikua. Haleluya. Lako mai, lako mai, lako mai. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Lako mai. O na yamekemeke, sega ni tu vakadua, sega na vakacegu. O na vaka voli e dua na waqa e ciri voli ena wasa ni ca. Kacivi Jisu na bogi nikua, Jisu, sa i Jisu. Io. Jisu ga, Jisu ga na wekaqu, mai. Vidilo, vidilo, mataqali o vidilo. Mo nei Jisu ena bogi nikua. Jisu ena marautaka nomuni sa lako mai vua. Sa rauta na vakataratara. O ira na Jiu, ira na Kirisi, era sa vakaloloma ni ra sa digitaka na vuravura oqo. Era sa rusa. Kedatou e vidilo, tou digitaka na kaukauwa ni Kalou, na kauveilatai, Jisu Karisito. Meda bula. Na wekaqu, na bula, na bula e tu vei Jisu. I ke, kei na bula sa bera mai. Jisu. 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 Io. Io. Jisu. Ni tauri koya. Ni tauri koya. Ni tauri koya. Kua ni laivi koya tale, taukei vidilo. Kemudou na turaga ni tokatoka. Dou kua tale ni laivi Jisu ena bogi nikua. Tauri koya, tauri koya, tauri koya. Kemuni na tama, na tina, cauravou, goneyalewa. Jisu ga ena kauta mai na vinaka ena nodatou mataqali. Jisu ga ena kauta mai na bula, na vakacegu, na reki, na marau. Sa tiko o koya eda na bula. Io, ke sa tiko eda na bula. Oh, yes. Jisu na vuku ni Kalou kei na kaukauwa ni Kalou. Masu vata kei au. Turaga Jisu, ni vosoti au. Au sa lesu mai vei kemuni ena bogi nikua. Ni vakasavasavataka noqu bula. Ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Ni vakayagataki au ki na nomuni cakacaka. Au sa cabori au vei kemuni. Ni tauri au meu sa nomuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Au sa sureti kemuni ki na noqu bula. Ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Emeni. Kemuni saka na Kalou, era sa dolava na yalodra vei kemuni ena bogi nikua. Mo ni sa mai Kalou ni mataqali oqo. Mo ni sa mai Turaga Jisu ki na nodra bula. Turaga, na vinaka e tu vei kemuni. Kemuni na vuku, na kaukauwa ni Kalou. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. O vuravura sa kauti keimami vakaveitalia. O Viti sa dusevi keimami e vuqa na sala. Sa keimami lako tani kina vei kemuni. Au vakavinavinaka na Kalou ni sa vakalesui tale mai na mataqali oqo vei kemuni. Nodra sa tu e matamuni. O ni a sa vakamirika oti na uca ni se bera ni tekivu na soqoni oqo. Ni na vakamirika tale ni oti na soqoni oqo. Mo ni tukuna vei keimami na Kalou ni o ni sa bula, o ni tiko, ni tokona na veivakalotutaki oqo, ni na vakatakilai kemuni mai. Ia na uca mai lomalagi sa lutuki ira yadudua ena bogi nikua, me ra kauta lesu kina na bula ena nodra veivuvale. Sa dua na bogi vou nikua na veivuvale ni ra lesu yani. Sa tu kina na sautu, na vuavuai, na cavuisausau, na bula vinaka. Sa na kau laivi na ca, butobuto, leqa kece ga. Sa basika na gauna vinaka i Jiova. Vinaka vakalevu na bogi nikua ni qai vakalougatataki ira yadudua me ra lesu ena vakacegu ena nomuni veivakalougatataki. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Da suka tale yani, da suka tale yani, suka tale yani, suka tale yani, suka tale yani, da suka tale yani. Suka tale yani, da vakavinavinaka tiko ena bogi nikua. Kevaka e dua tiko i ke sa qai soli bula vakadua, ra sa tiko na ivakatawa, tiko nomu qase, na nomu tabacakacaka, tiko nomu isoqosoqo lotu, lai vakatakilai iko kina ni ko sa soli bula ena bogi edaidai, ena gauna ni taro bula, gauna ni veisureti. Kevaka e dua e via vakavoui na nona bula, ni tukuni kemuni mai me muni qaravi, me vakavoui tale nomuni bula vakayalo. Ni veikilai, ni veiwekani kei Jisu, koya sa mai via luluqa, mamada vakalailai. Ia, sa vakavinavinaka vakalevu na bogi nikua. Au na qai lai veimasulaki sara vakadua ena iotioti ni macawa mai Sanakadua. Baleta e voleka tiko ga i valenilotu. Au na qai lai veimasulaki kina na tauvimate mai Sanakadua. Ia, ena yakavi mada ga nikua au sa cavuta na vakavinavinaka. Sa sikovi oti kece na veivalevale. Sa sikovi oti sara ga. Na veivale kece sara na nodatou mataqali, sa sega tale ni dua e vo. Mataka, na vakacegu tiko, na qai tekivu na veisikovi iratou i Kete na Tukani. Kete na Tukani na qai tekivu ena Vakaraubuka. Kila e tukuni tiko vei au ni rau taura ni dua ga na siga. Cegu ni mataka, so tale na itavi me qaravi ena loma ni koro, ena qaravi tiko ena siga ni mataka. Ia, au sa vakavinavinaka. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena bogi nikua, dua na noda vakasausau levu vua na Kalou. Vakasausau vakalevu, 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 vakalevu. Sa tiko na Kalou, sa tiko na Kalou, sa tiko na Kalou, da vakavinavinaka tiko. Karua, vakavinavinakataka na stage totoka e tu qo, vakavinavinakataka, vakavinavinakataka, vakasausau i kea. Vinaka. Kena ikatolu, vakasausautaki ira na viewers era sema tiko mai ena veigauna, veibogi. 10,000 tiko era sema tiko mai ena veibogi. Da vakavinavinaka tiko ni ra tokoni keda tiko mai ena veibogi. Vei kemuni na viewers, vinaka vakalevu. Da vakasausautaki keda mada ena bogi nikua. Dua na noda vakasausau levu vei keda, noda yaco tiko mai, lewe ni mataqali. Dua mada na vakasausau levu vei iratou na masu ga, masu ga, vakasausau vei iratou na masu ga, stage boys. Vakasausau. Da vakasausautaki ira na mai vakaitavi. Ko era vakadewataka na vosa ni Kalou ena meke kei na sere. Da vakasausautaki ira na bogi nikua. Vinaka vakalevu. Au sa cavuta na vakavinavinaka. Neitou ciqomi me keitou mai vakaitavi eke. Na sota ni mataqali. Rogoca tiko ni sa qai vakadua me sota na mataqali ena loma ni gauna ni lotu. Sega ni macala ena liwa tale mai na gauna cava. De sa dua sara na itaba mai muri, ia da vakavinavinaka ni da donumaka ena yakavi nikua. Sa vakavinavinakataka na lotu, na lotu ena neitou vakani tiko. Tou vakani tiko na veisiga, sa vakavinavinaka ni tu na lotu me tokona tiko neitou tiko e loma ni bai. Ena veiyakavi keitou qai dau lai break tiko yani ni oti qo, sa dau vakarau tu na vakayakavi. Sa cavuta tiko na vakavinavinaka ena tikina oya. Au vakavinavinakataka irau noqu itokani, na turaga ni koro, vakakina na dua na ovisa e livi tiko, keitou lako vata tu. Rau liu tiko na veivalevale, au qai dau muri tiko yani, me rau lai vakarautaka na veivale. Da vakasausau mada vei rau na bogi nikua, da vakavinavinaka. Rau kauti au wavoki tiko, da vakavinavinaka kina. Sa mai cava i ke, au sa nuitaka ni oni na masu muri yani. Ni keitou na lako i tai kadua ena bogi ni mataka. Emeni? Emeni? Ni masu yani. Kete na tukani, e? Kete na tukani. Se, e donu? Ia, koya. Ni mataka isa na kadua. Ni qai masulaki keimami tiko yani. E? Sa keda sa cegu sara ga i ke. Kua tale ni dua e muri yani kea. Sa donu? O ratou sa watch mai kea me o ratou. Koya e vakawati kea me lako tale ga yani. Au a tukuna tiko me qai nodra ga, sega. Koya sa vakawati mai vei iratou i kete na tukani me lako yani kea. Lako yani kina, e? Vinaka. Sa dua ga noda sere, sa tini kina noda veivakalotutaki. 73 ni sere, Jisu me daru mai veitauriliga. Emeni? Sa vakarau lako i ke, sureti Jisu, meda sa veitauriliga, da sa lako vata. Emeni? Vinaka. Sa tu cake, sa tu cake. Lagati na sere sa tini kina noda lotu. Ni taura tiko ga na ligai keimami, Turaga Jisu. Ni kakua ni laivi keimami, de keimami na qai bale, keimami mavoa. Keimami sa sureti kemuni me sa mai veitauriliga, ni liutaka yani na neimami lakolako. Sa cabora vei kemuni na mataqali o Vidilo kei na veitokatoka. Sa masu edaidai, ni sa na vakaliwava na cagi ni Yalomuni, na cagi vou ni Yalomuni na Yalo Tabu, ka vakayacora e dua na veivakavoui levu ena loma ni mataqali oqo, ka na laurai kina na veika vovou, na itovo vou, na veimaliwai sa vou, na veiqaravi sa vou, na vakatulewa sa vou, ni ko ni sa veiliutaki na neimami Kalou. Ni qai ceguva, vakalougatataka na veivuvale kece yadudua. Ni vakalougatataka na itaukei Vidilo, nodra itikotiko, na radini, na vuvale. Ni vakasausauia na nodra vosa, na nodra vakatulewa. Me sa sau ka mana, me basika na yabaki vinaka ena loma ni vanua oqo, ni ko ni sa vakalougatataka, ni ra sa lesu yani vei kemuni. Kalou cecere, ni rogoca na neimami masu. Sa cavuti saka na masu, na vakarokoroko, na vakamuduo, na vakamolimoli, na vakavinavinaka vei kemuni Jiova ni lewe vuqa, ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Keimami sa kerea vata tiko na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na vakacegu ni veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa nodra vakayadudua na lewe ni vuvale na loma ni mataqali vakaturaga oqo. Neimami vata, keimami na tiko oqo kei ira tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni, emeni. Tucake tu ga. Vakatolu.